ba Sekretáriu Komisaun Diretiva Fretilin no Komandante FALINTIL, saudozu kamarada Nino Konis Santana. Ohin loron 13 fulan Dezembru, tinan 2012, Fretilin ho ninia militantes, simpatizantes, membrus no kuadru lideransa tomak hetan biban no onra boot tebes hodi simu iha sede Komité Sentrál Fretilin nian restus mortais Sekretáriu Komisaun Diretiva Fretilin no Komandante FALINTIL, saudozu kamarada Nino Konis Santana nian. Família doben asuwa'in Nino Konis Santana no kamarada sira hotu. Dala ida tan Fretilin ho nia lideransa tomak haklaken ninia beran hodi afirma ninia prezensa iha prosesu luta ba libertasaun pátria no povu maubere, liuhusi ninia kuadru, líder no Komandante FALINTIL, Nino Konis Santana. Antoninho Santana, ho naran revolusionáriu Nino Konis Santana, kuadru destakadu Fretilin nian, hahú kedas iha tinan 1975, bainhira nia hala'o knaar nu'udar delegadu UNETIM. Ho otas nurak, maibé determinadu kedan, Nino Konis Santana tau interese pátria no povu maubere nian iha fatin aas ba. Nia ema ida ne'ebé mai husi família no uma-kain maubere, no hatene di'ak tebes povu maubere ninia moris, povu maubere ninia aspirasaun no determinasaun atu hamriik nu'udar povu ida iha rai seluk-seluk nia leet. Nasaun no Estadu independente hahú kedas iha tinan 1975 to'o tinan 1977. Nino Konis Santana sai ajente dinámiku ba kampaña alfabetizasaun iha zona Tutuala, no asume mós knaar nu'udar responsavel OPJT nian. La'o tuir ain-fatin luta libertasaun nian, ita bele haree momoos katak partisipasaun Nino Konis Santana iha luta libertasaun nasionál hahú nu'udar kuadru médiu, hodi to'o hetan asendénsia ba kuadru aas no estratéjiku hanesan Xefe Konsellu Polítiku Militár, Sekretáriu Komisaun Diretiva Fretilin nian, Sekretáriu ba Konsellu Ezekutivu da Luta Frente Armada, CLFA, no Sekretáriu ba Komité Ezekutivu da Luta, CLFC, iha tinan hirak wainhira nia sei moris. Tuir sasin husi FALINTIL maluk ne'ebé sei iha ita-nia leet, ida mak oras ne'e daudaun kaer knaar nu'udar Prezidente Fretilin nian, kamarada Lú-Olo, ne'ebé uluk tuir rezolusaun Aitana, ne'ebé tuir desizaun Konferénsia Nasionál Estraordinária Sydney nian, nu'udar koordenadór ba Konsellu Prezidensiál, i ikus wainhira saudozu Konis mate, kamarada Lú-Olo mós simu fali knaar hanesan xefe ba Konsellu Ezekutivu, Komité Ezekutivu de Luta, ikus ne'ebé mak muda an ba FPI. Komandante Konis Santana, ema ida ne'ebé neon-na'in, líder ezemplár, umilde no servisu-na'in. Bainhira nia hala'o servisu ka misaun ida, nia halo ho laran tomak, no lori servisu ba misaun ne'e ba to'o rohan ho susesu, no la sura ka sisi nia kolen. Komandante Konis Santana, nu'udar líder no polítiku, hala'o ninia lideransa ho neon badinas, no wainhira ami haksolok nia ba susesu ruma, nia hatán hodi dehan: Ha'u seidauk halo buat ida, no buat barak tebes ba ita. Mak ita hamutuk sei presiza atu halo ba ita-nia rai no povu. Haktuir kamarada Prezidente Lú-Olo. Tebes duni, ba Fretilin, asuwa'in ka erói hotu ne'ebé saran an tomak ba prosesu ukun rasik an, sira-nia restus mortais, nu'udar sinál ba memória imortál ne'ebé sei hela ho ita hotu husi jerasaun ba jerasaun, to'o lalehan ho rai nahas. Katak sira la lakon husi ita neon no ita laran. Komandante Nino Konis Santana, hamutuk ho Nicolau Lobato, Sahe no asuwa'in sira hotu, mak sei hamutuk nafatin ho ita iha dalan naruk ba libertasaun totál povu maubere nian. Iha momentu solene ida-ne'e, Fretilin hato'o ninia rekoñesimentu boot tebes ba Komandante Nino Konis Santana nu'udar líder polítiku no kuadru destakadu Fretilin nian, líder nasionál rezisténsia nian. Hamutuk ho Xanana Gusmão sai arkitetu ba unidade nasionál, rekonsiliasaun no toleránsia iha Timor-Leste. Líder ida ne'ebé servisu nakolen hodi buka konsensu no unidade ba Timor-Leste oan sira hotu. Maske komandante FALINTIL, Nino Konis Santana ema dame-na'in no estadista. Líder neon-na'in ne'ebé hatutan mehi líder fundadór sira hanesan Nicolau Lobato, Mari Alkatiri, José Ramos Horta, Justino Mota, Borja da Costa no seluk-seluk tan, hatuur metin ona iha tinan 1975. Fretilin Aleskeda, hamutuk ho ninia kuadrus no líder sira hotu, hamriik metin hamutuk ho povu maubere iha prosesu luta ba libertasaun pátria no povu. La iha momentu ida Fretilin lakon ninia prezensa iha prosesu luta nian. Kuadrus mesak didi'ak de'it, hanesan Komandante Nino Konis Santana, hatene saran an tomak ba luta ida-ne'e, hodi husik hela dalan nakloke luan ba ita no jerasaun sira tuirmai, atu kaer ba istória luta nian, hasai lisaun murak hodi leno dalan ba RDTL. Estadu ne'ebé harii an nu'udar Estadu de Direitu Demokrátiku, atu serví povu nu'udar na'in ba prosesu ukun rasik an. Fretilin horisehik, ohin no aban, bainrua sei hamutuk nafatin iha povu maubere no erói sira hotu, hodi kontinua luta nafatin ba nafatin, ho determinasaun tomak ba libertasaun totál povu maubere nian. Viva memória imortal ba asuwa'in sira hotu! Viva a memória imortal do comandante Nino Konis Santana! Viva! Viva povu maubere! Viva! Viva a República Democrática de Timor-Leste! Viva! Viva Fretilin! Viva! Obrigadu.